Tere tulemast vaatama saade Koomikud ja küsimused. See on saade, kus punkti saab nii õige vastuse, kuid naljaka mõttekäigu eest. Alustame! Koomikud ja küsimused toob teieni OpTibet. Tere, mina olen tänane saatejuht Kaspar Kikerpill. Minu kõrval nagu ikka küsimuste meister Karl-Alari Varma. Hei hopsti! Ja meie saates on 2 tiimi. Minu paremal käel sinine tiim Miikal Meemaa kaptenina. Jej! Miikal, sa oled tulnud siia taas kord mitte üksi nagu iga saade siiamaani ja sinu kõrval on keegi. Kuidas sa tutvustaksid inimest, kes on sinu kõrval? Aitäh, Kaspar. Mina tulin üksi, aga siia laudas olid mulle toonud sellise inimese nagu Aleksander Eeri Laupmaa, keda me kõik teame kui meelelahutaja, spordispetsialist, koomik ja ka võiks öelda isegi influencer. Influencer, väga hea. No aga see on Aleksander Eeri Laupmaa. Minu vasakul pool, nagu ikka, punane tiim, Sander Õigus kaptenina. Siiamaani on sul väga head tiimikaaslased olnud või võib-olla sa oled ise hea olnud, võite on tulnud päris palju. Täna sa oled endale kõrvale saanud kelle? Minu kõrval istub mees, kes teeb oma isale suu peale musi, Roger Endre. Ja aplaustame. Täna hommiku jäi tegemata, ma olen veits off. Varajane hommik. Nii, aga Sander, kui sa peaksid kuidagi Rogeri komedi stiili iseloomustama paari sõnaga. Ma ise ei taha teada seda, palun ära. Kuidas sa võtaksid Rogeri lava peal see olemuse kokku inimesele, kes ei ole kunagi Rogerit näinud? Ma arvan, et Roger on nagu, Rogeri komöödia on nagu pulgakomm. Et sulle tundub, et see on üks paras suutäis, aga tegelikult on lõpuni lõbus. Keskel on nätsu. See oli palju ilusam ja kenam, kui ma oskasin oodata, nii et väga hea. Aga sama küsimus sinule, Miikal. Eeri on su kõrval. Kuidas sa ise loomustaksid persoonad, keda publik näeb lava peal? See on väga hea küsimus. Ootame väga hea küsimus. Ma isegi ei olnud valmis nii rasketeks küsimusteks. Kas sul vihjeid on? Ma ütleks, et Eeri on selline värske tuuleiil. Sa arvad, et on üks, aga siis see on teine. Ja lõpuni on ootamatu ja vahel ka lõbus. Ja vahel ka lõbus. Eeri, mis sa arvad tänast saatesse tulles, mis on see tugevus? Mis küsimusi sina ootad, kui sa tunned, et sinul on kogemustest kohe vastus teada, ei pea mõtlema, lukku, punkt käes. Aitäh, Kaspar, selle küsimuse eest. Tahaksin kõigepealt tervitada ka stuudiopublikut, aitäh, et te siin olete, aitäh, et te kaasa elate. Küsimus oli, mis ma tunnen, mis on minu tugevus. Minu tugevus, ja neid on palju, aga põhiline see, et vastastele armu ei anna, ei tulnud käega lööma, ei tulnud sõpru otsima ja halastamatus ja soov võita. Väga hea, ma isegi oskasid kuidagi edasi minna. Aga me oleme nüüd kohal, me oleme jõudnud kuhugi keset spordiväljakut on meie stuudio taas teleporteerunud. Miks me siin oleme, Karl? Kus me oleme, miks me siin oleme? Ma ei tea, sina ütlesid mulle, et ma pean täna siia aadressile tulema. No, okei, väga... Improvisatsioonilises komöödias ütleme selle kohta no way. No and a firm no, please. Kindlalt mitte. See uks pandi pauku. Ei no, miks sa kutsusid mind spordiväljakule? Sellepärast, et meil on täna sporditeemulised küsimused. Nii, aga... Sellepärast, et tulidki nagu ma spordiintervjuuga. Sporditeemulised küsimused. Kuulame väga hästi. Sealpool ma tean, et on kindlalt spordimehed. Siin on 2 sugavat spordimeest. Kes on omavahel isegi spordis võistelnud. Ja kes peale ei? Kas sa proovid seda tiimi kohe nagu? Üritan leida nagu mingid igasuguseid kaikaid siia kodaratesse loopida, aga ütleme niimoodi, et ma ei häbene tunnistada, et Roger sõitis must üle ja kuna see oli ette teada, siis see oli meie sõprussuhtele, ma arvan, lihtsam tulem, mida seedida, sest Roger on ka nagu oskab võita, aga kui mina läksin võitma, siis
see oleks suur probleem. Ja kes ei tea siis, millest jutt käib, Roger ja Sander võtsid omavahel mõõtu siis korvpallis ja Roger jäi peale. Aga esimene küsimus on hoopis millestki muust. Millest on meie esimene küsimus? Minu esimene küsimus tiimidele on selline, kirjeldage mulle spordiala labida ralli. Mida kujutab endast labida ralli? Järgmine küsimus, palun. Ühesõnaga, sinine tiim kavalalt lükkub kohe punase tiimi poolele selle hoopis ja punane tiim, kas teil on mõtted, mis asi on labida ralli? Erinevaid mõtteid on. Aga võib-olla jagad meiega mõnda? Jaga mõttekäiku. Ma ütlen ausalt, ma olen ise praegu, ma mõtlen eri kohta mingit solvangut. Siis ma jäin nagu kinni sinna, et ma tahan kuidagi teha seda, et ta on nagu Linnar Priime isiksus Mart Sanderi kehas. Midagi ürita, aga mul jäi nagu, ma jäin sinna ja siis see on see jama. Sa jõudsid alles 4 päeva tagasi Eestisse selles mõttes. Väga hea kosmopoliit. Kes ei läinud päevitust siis labida ralli. Juba teeb professionaalne ka vaata. Ühesõnaga, et siis Roger, me oleksime ühel leheküljel, siis labidas on see, millega sul aednik väljast töötab. See, mille käes hoiab See on see, millega, mida jah, see üks Mehhiko mees, kelle teistis. ta on ka hea Ta ei ole veel tagasi, et tuleb homme. Labida ralli, kas need mäest sõidavad alla, kasutavad labidat nagu lumelaudele. või kaevavad kraavi nagu niimoodi võidu. Selle nime on väljastus. Aga see on kuidagi põnevaks tegema kindlasti, et väike ralli. Vahepeal tuli ka vihje, ma ei tea, kas te kuulsite. Ekstreemsport on see. Kas mäest alla või mingi veesuuska sellega või mingi... Toojad nagu tagumikku all seal kuidagi. Ma ei ole öelnud, et see peab üks labidas olema. Seal võib olla mitu labidat nagu rallis. Ma arvan, et me nüüd lõpetame vihjad siin esimesel poolele. Teisele poolele ka jätma. Nii ei pea olema üks labidas, võib olla mitu, võib-olla ei ole. Aga võib-olla Ma ei paku midagi, ma ei ole nagu emotsionaalselt investeerinud. See labida ralli ei ole see, mis sind tööle tõmbab. Ei, praegu üldse ei. No ma pakun, et on nagu midagi nagu see hobby horsing, vaata. Et kuidagi niimoodi jalga vahel ja siis sa nagu niimoodi tuled nagu Šveitsi alpidest alla sellega. See just, ma hakkasin ütlema, et sa kirjeldad just lendluutpalli. Ehk siis Quidditchit, see Harry Potteri, mis on päris spordiks tehtud. Ei ole. Neil on nüüd lendavad luuad. Ei, nad teevad seda ka nagu seda hobihobuse teemat, kus neil on luud jalga vahel ja siis peavad viskama ka. See Harry Potteri asi peab ära lõppema küll, jah. Aga ühesõnaga, sa jääd siis selle juurde, et labidas jalga vahel mäest alla. Jah. Väga lähedal olete tõele. Väga lähedal. Mäest üles. Läheme hoopis korra sinise tiimi poole. Kui nad seda täpsemalt ei ütle mulle ära, siis te saate punkti endale. Muidu pool punkti saate ikka. Pole probleem, mul on see okei sellega, aitäh. Tegemist on trikiga küsimusega, sellepärast, et selle nimi oli Labida ralli, just. See tegelikult hääldatakse Labida ralli, sest Labida oli siis Jamaica mees, kes 1992. aastal, kui mu mälu mind ei peta, siis tema sõitis autoga Jamaicalt üle vee Kanadasse ja sealt siis ta otsustas pärast oma lapsed järgi tuua ja siis selle muutus võistluseks ja nüüd 30 aastaga on sellest saanud siis ekstreemsport, mis on autoga läbi vee sõit. Nagu ise siis modifitseeritud autodega, jah? Just, või siis teiste poolt modifitseeritud autodega, mis on reeglites ka lubatud. Väga põnev, sa kuulasid ära nende vastuse, said aru, et nad on lähedal ja läksid selle vastusega, et tuua kindlalt punkt koju. Ja kuidas on tiimikapten sellega nõus? Ma arvan, et see on see... Uhke minu läheks. Ma päris uhke sinule küll. Täitsa kahtlustada, et see võib see klassikana olla, kus sa ütlesid, et ma loodan, et mu mälu ei peta mind. Ja see on sama, mis sa oma esimeses suhtes ütlesid, aga... Tähtis on lootus, Eeri. Sest vaata, kui nad ütlesid seda, et nad olid väga lähedal, nad tegelikult proovisid eksitada meid, sest tegelikult ei olnud väga lähedal. Ma ütlesin, nad saavad punkti endale. Need on suursäärdajad kahekesi. Pluss, kui sa nüüd vaatad kaamerast, siis teie olete nagu väga lähedal. Nad ei pannud tooli nii lähedal. Neil on laua all on varba. See oli teile võiksid Miikali käe alt pea välja. Me kuuleme nii paremini teile. Ma ütlen, et... Vastamast ja küsimustele ära lase manipuleerida. Me tsiteerides kohtuseriaale, siis meie tiim Bleed the Fifth. Ahah. Ja see on vale vastus.
aitäh. Õige vastus oli see, mis sul korra läbi käis, et nad lasevad siis põhimõtteliselt labidaga liugu. Selle all, et neil on 2 ratsa vahel, aga nagu labida selle siis tera peal või kuidas ta seda õigesti ütles, see lame osa selle see umbes nii, ma oleks näinud mingit videot, keegi mingi pool hoiab mingit tasakaalu seal peal ja siuke. Seal on jah. Mis kriteerium teeb sellest ekstreemspordi? Sest seda näidati... Sõidavad alla, aga teevad Seda näidati ekstreemspordi kanali peal. Kuni nad mõtlesid, et see on liiga vähe sporti on selles ja siis nad võtsid selle maha. Aga seni see oli ekstreemspordina kirjas. Nüüd ta ei ole vaja sport. Nüüd sport võeti nüüd lihtsalt ekstreemi. Nüüd lämme ekstreemi. Nii, aga esimene küsimus tehtud, esimene punkt jaotatud ja lähme edasi. Lähme ekstreemspordiga edasi tegelikult. Sest ma olen ekstreemne mees. Me kõik teame seda. Ja üks kodune tegevus... Pintsak niisama selga ei lähe. Keegi pole kuradi 2 diabeedi vahel niimoodi. Elan noadera. Isegi perearst on korduvalt kasutanud sõna ekstreemne. Karl, see on nüüd ikkagi ekstreemne skorbuut. Iha, iha. Koomikud ja küsimused toob teieni OpTibet. Üks kodune tegevus, mis on pigem tüütu ülesanne, on tehtud ekstreemspordiks. Seda tegevust tehakse igasugustes ekstreemsetes tingimustes, nagu näiteks pronkskujude otsas, mägede otsas, isegi sügaval vee all. Seda on tehtud isegi lennates. Üks mees tegi seda poolmaratoni joostes. Mis tegevus see on? Juusturiivimine. Kohe niimoodi kiirelt tuleb sinine tiimid jälle. Felt right, I went for it. No igaks juhuks kontrollin kapteniga ka üle ennem. See tundub, et Eeri on rohkem 3 punkti mees, showmees, kaugelt kaarega. Põhimõtteliselt, mida muud see saaks olla? Kui me tegime juba otsuse seda väljakule tuua, siis sa pead laskma, sa pead andma poisile võimaluse visata lüüa, mis spordimetafoori kasutame. Riivid. Pingi peal olid valikud, mis need olid. 3, 2, 1, riivime. Tsiteerides klassikuid, seda meie esimene pakkumine. Ma ütleksin, et see käeliigutus on üpriski sarnane, aga see ei ole õige vastus kahjuks. Käeliigutus on sarnane riivimisele, aga see on õige vastus. Roger, mis pähe tuleb? Ma pakun, et see on midagi, mida Eeri täna hommiku ka tegi ekstreemspordina. Et lihtsalt nagu lõikas oma juukseid. Vaata seda... Ei, no kui ta keerab oma tagumise külje, siis sa näed, see on nagu... No, esimesest on... Ja siis see kõlab nagu asi, mida sa saad teha nagu langevarju hüpates ja... Kas tohib küsida täpsustavaid küsimusi? Jaa. Kas see on koristustegevus? Ma ütleks, et ta on selline... Ta on siuke, ta ei ole otseselt... Sa saad ilma selleta hakkama. Aga see ei ole ilus. Üks neer. Ilma selle tegevuseta. Nad ju vastasid. Ei vastanud, vaata, ma ei ole nii loll. Me räägime läbi. Vaata, oota, mis me veel teeme, palun vihjet. Seal on punktid. Punktid see käib nagu hinnangupõhiselt. Üks on see nii-öelda ekstreemne koht, aga pool punktidest on näiteks töö kvaliteedis. Siis on stiilipunktid ja kiirus. Et seal on mitu... Hammaste pesu. Kuidas sa annad stiilipunkte hammaste pesu eest? No kuidas sa annad stiilipunkte kuradi hobusega tagurpidi üle joone sõitmiseks? Me räägime siis dressaažist. Tundud kui hobuse tants, eks ole. Ei tahtnud solmata. 1 3 olümpiaalast, kus finisseerid tagurpidi. Ülejäänud 2 rahunegi kõik. Või sorry, kui see üks on küsimustest. See teeb päris palju selle kohta. Siin on mingid lisapunktid soolasega, ma ei tea veel mille. Kas see on käitumine või... Käitumine või hoolsus. Kodutegevus. See hoolsus on Sa ostsid just uue kodu, sa peaksid olema tugev sellest. Ma olen ainult remondini jõudnud selle. Kui ma vaatan siin ringi näiteks, on ju, siin toas, ma ütlen vihjeks ka, siis ma ütleksin, kui sa vaatad seal tiimi, siis Aleksander on seda täna teinud, Miikael ei ole. Ehk siis habeme ajamine või? Liiga tugev.
habemajamine või seks mehega? Sa oled lähedal. Stiilipunktid. Teisel mehel habemajamine meie pakkumine. Ei ole kahjuks õige vastus. Õige vastus on ekstreemne triikimine. Ehk siis see tegevus on triikimine, mis ta saab. Triikimine ei ole koristus. Ma ütlesingi, et on siuke, sellepärast panigi seal piiri peal, vaata, et see ei ole otseselt koristus. Sa saad ilma selleta hakkama, sul on koristus tehtud, sa nagu lihtsalt... No, sest mu teine küsimus oleks olnud, et kas teil tehakse mingi nagu kodumasina, kes oleks olnud jah ja siis oleks ikka tolmuimemist pakkunud. Selles mõttes, ega ma lähedal ei olnud. Nii, aga punkte jagamata, teine küsimus tehtud. Teeme kolmanda küsimuse kohe järgi. Teeme kolmanda ka kohe. Jõuame siis, võib-olla ma võtan ühe isegi siia poole lähen. Kuna me oleme siin sellisel väljakul, kus on muru ja asjad, midagi siin on? Siin võiks isegi öelda, et jalgpalli mängitakse. Miks on, no jah, oleneb kus pool sa seda mandrit oled, aga kui me räägime siis Euroopa stiilis jalgpallist, miks on klassikaline jalgpall valge mustade täppidega? Nii, kumbalt pool tuleb pakkumine? Kas see sümboliseerib midagi? Kas vihjeid võib küsida? Esimesena ei või. Esimesena vastab see ei saa. No saab küsida, aga ma ei pea andma kohe, jah. Aga mis tuleb pähe? Karl Alari, kelle huvides sa seisad tegelikult? Miks sa küsid siukseid küsimusi? Me oleme vaataja huvides, ma räägin nüüd Karli ees, Karli vastama. Nüüd läks väga juriidiliseks ja väga kiirelt. Aga mis te arvate? Miika, mis sinule pähe tuleb? Jalgpall on musta ja valgega. Sorry, me haksime ka oma... See on põnev, me teame. Aga vaatame, mis seal poolt tuleb kõigepealt musta ja valgega. Miks võib see olla? Sa võid kõvemini ka rääkida, Eeri, sa ei pea. Ma arutan tiimikaaslaseks. Ma mõistan, et sa arvad, et sa oled saates rooside sõda. See ei ole see. Ma ei või arutada või? Võid arutada. Ma ei või arutada. Me ei või arutada. Äkki sellepärast, et see paistaks välja mingi teist värvi asja taustal. See on nagu hea mõte, aga ma arvan, et see on liiga lihtne. Tundub liiga obvious, eks ole. Liiga lihtne, see on pigem see, et mingid transiidi probleemid teist värvi nahaga. Nad kasutasid kahte erinevat sorti värvi, mis olid lambanahk. Kõigepealt oli tõenäoliselt valge pall, on ju. Miks valge? See on juba filosoofiline, kas see on valge pall mustade täppidega või must pall valgete täppidega. Ei ole filosoofiline, see on suht kindlalt valge pall mustade täppidega. Okei. Kõige lollim asi, mis ma täna kuulnud olen. Lahendame ühe asja esimese. Nii, poliitplatvorm on teada. Kas küsimus oli see, et miks on must ja valge või? Miks esimene jalgpall oli must ja valge? Mis see klassikaline, kui sa... Miks ta on selline lihtsalt? Okei. Me kasutame oma esimest... Oli ka must-valge too aeg. Äkki, et... Okei, ma oleks kasutanud peaaegu meie esimest õlekõrta. Mida? Esimest õlekõrt oleks peaaegu kasutanud, aga sa ütlesid seda. Äkki, et see tegelikult ei olnud must-valge, kuna telekas oli must-valge, siis ta lihtsalt paistis must-valge. Kas lähme sellega, jah? Ei. Kui midagi öelda, siis Eeri õpib katsunud, ta sai aru, et... Vaikselt arutasin tiimikaaslasele lihtsalt. Ma arvasin, et see on reeglites lubatud. See on lubatud. Sellepärast ma küsisin. Ei, ka nemad võib-olla tahavad ise esimesena pakkuda. Kas te tahate pakkuda seda, mis nad just ütlesid? Ei. Siis me kasutame oma esimest õlekõrt, mis on võluvibu, millega tulistame siis selle vastastiimile, et nemad peavad vastama. Ja see oli tõesti kokku leppinud, see võluvibu viib vastamiskorra üle. Ja punane tiim on saanud võluvibuga pihta. Teid vibustati. Mul on siuke tunne, et Eeri on seda... Ma olen täiesti kindel, et see on olnud su Halloweeni kostüüm, kus sul väike Cupid on. Kindlalt seda varem teinud. Näete fotosid. Okei, meil on nüüd 2 mõttekäiku. Meie esimene oli sama, et kas see on seotud kuidagi palli nägemisega või minu teine pakkumine on see, et see originaalis, kuna see on tehtud mingisugusest loomaorganist, siis kas lihtsalt see organ oli täppi. Nad olid päris lähedal enne. Aga no siis see on ikkagi, kas see on siis see, et lihtsalt Roksi pakkumine, see, et telekast näha oleks? Ei, no ma mõtlen lihtsalt, et jah, et siis on nagu üldse ka, et sa näed, et pall nagu on mingi spin peal või et ta liigub, et see on nagu ruumiline siis justkui.
ja see on põhimõtteliselt õige vastus küll jah, sest see oligi mõeldud mustvalged telekad olid siis ja valge mustaga, et oleks paremini telekas. Kasuta veel oma võluvibu. See on riskantne vahepeal see töötab. You never know. Igal tiimil on vaja wildcardi. Nii, ja teine punkt läheb siis juba punasele tiimile järjest. Aga ma tunnengi, et siin on vaja luua motivatsiooni vaja kasutada, et sinine tiim võtaks ka ennast kokku ja hakkaks pakkuma. Sellepärast ma tuletan meelde, et meie saate sponsor OpTibet on pannud välja auhinna. Ja see auhind ei ole mitte võitjale. See auhind on kaotajale. Ja see auhind on nimelt, OpTibet tahtis pakkuda palju raha. See on väga hea, et OpTibet kaotajad toetab, vaata. Kust sa veel saad natuke? Roger. Hasartmängud on lõbusad ja kogu perele. Hasartmängud on sulle head, ei lõhu kodusid ja tegelikult, kui sa päriselt kaotad, nad annavad tagasi. Ühesõnaga, OpTibet on pannud välja auhinna siis kaotajale, aga nad pakkusid suuri võimalusi, suuri rahasummasid. Me ei tahtnud seda, me tahtsime midagi, mis motiveeriks inimesi mitte kaotama. Nimelt me käisime OpTibeti kontoris ringi, kogusime kokku kola, mille annaks või lihtsalt kaotajale ja kaotaja peab selle endale võtma. Tänane kaotaja... Siin pool mul, jah. Nii. See on suur. jah. Äkki ma saan enda alt kätte võtta. Ma sünnitan. Kaspari all kahekesi peal istud seal. See on soe ka. Viimased tundi aega haudunud kahekesi. Tänane kaotaja saab endale printer, koopiamasina. On see ka skänner? See on skänner, printer, koopiamasin. Kaotaja saab selle endale, see ei tööta. Sellele oli juhend. Aga sellega saab midagi teha. Nüüd on võib-olla motivatsioon vähe suurem võtta kokku ennast. Mattias ütleks, et juhtum saab hoomid. Eeri üks hobidest on vanade printer-skännerite kogumine, nii et nüüd sa tõstsid panuseid. Te olete poolel teel seal, nii et tuletan meelde, väike printer-skänner, koopiamasin ootab. Ma kuulnud, et sa lausa hooldab neid ja laseb loodusesse tagasi. Ma ei imestas üldse. Teades natukene Eerit, siis see tundub küll siga hobi, millega Eeri tegeleb. Ausalt, ammu lõpetasin kuulamise ära, kõik olen kinni selles, et ma vaatasin Sandrit telekast vahepeal ja siis siin näeb jumal normaalne välja, telekast vaatad nagu välja siuke nagu mingi vend, kes on Reetsi kalasaagi just saanud. Millegi pärast liiminud ennast kokku ja läbi jalkapoe jooksnud. Aga nüüd Esiteks kõik korvpalliklubid on ju. Ja nüüd kui sa vaatad punktisaldole, siis olengi päris aeglaselt. Ma arvan, et selle päris halva, nagu, et ei tunnu korvpalli asju ära. Ma peaksin ju miinus andma, eks. Okei, rahu. Sa mõtled seda, kus siin on korvpallipilt, siin on korvpallipilt, Koomikud ja küsimused toob teieni OpTibet. Ma mõtlesin, et teeme heliküsimuse. Teeme heliküsimuse vahel. Ajame nii-öelda meeleolust. Ja väga lihtne. Ma lasen teile heliklippi ja teie peate ütlema, mis spordiga on tegu. Väga nii kerged ongi. See oli klipp. Seda saad selle nagu luupima panna. Ei, ma saan uuesti lasta lihtsalt. Kas on aeglustatud? Ei ole. See on reaalajas. Kuuleme umbes 5 korda veel. Kuuleme 1 korda veel ja siis... 2. Ma olen nagu ise selliseid helisid teinud. See on veel hirmutav. Pane üks kord veel. Panen sulle 1 korra veel. See on see heli, kui Karl hoki jalga tõmbab. See on... Oma hobiti jalgadele see karvane. See võib olla Jüri Ratas ujumas. Mis on väga kuulus sport. Ja väga spetsiifiline. See on... Ainult üks mees vist teeb seda, kui ma mäletan õigesti. Jüri Ratas. Nišiala, paljud ütleks, aga sellegi poolest olümpial esindatud. Jääte ujumise juurde siis, nagu ma aru saan. Tegelikult see, mis sa ütled, see ei ole päris see, sest on ujumisstiil või nii-öelda nüüd populaarne on belly floppimine, kus sa peadki kõhuga maanduma vette basseini. On eraldi isegi muda sisse. Ameerikas tehakse versiooni, kus sa pead muda sisse kõhuga. Ma arvan, et populaarne on liberaalne sõnakasutus. Teatud piirkondadest on väga populaarne. Need videod, mis mina vaatan. Ja teatud Discordi kanalites eelistatav stiil. Our Belly Flop Redditis väga populaarne seal.
aga tuleb mingi mõte päev, kuidas sa tahad. Teeme ühe korra veel, kuulame ühe korra veel ja siis me peame mõlemal poolt vastust saama. Pane silmad kinni. See on nõel tungimas Andrus Veerpalu veeni. Siin oli küll natuke sellist lumeheli. On ju. Lumest dopingu tegemine. Teeme laiemalt, sest see ei pea Veerpalu olema. See on lumest dopingu Aga see vist tegemine. tehtest laul on meil mingi kurv olla. Mis see mõtlesin nagu mingi hobuse kappamine või midagi siuke. Oi, kus hubu kappab. Oi, kus ükskõik mis muu asi juhtub. Okei, siit poolt tuleb siis eeldan, et lumesport. Lumesport. Minna täpsemaks või kas me võtame kogu talvespordialad ühe... Teate, ma võtan selle vastu isegi, sest ta ütles õige spordiala esindajad, see on suusatamine. See on suusatamise heli. What? Tõesti, jah. Ja meie ütleme ka, et see on suusatamine. Ei, nad andsid juba ära vastus. Suusatamise heli. Just nii, aga jääme järgmise heli. Aga ma ei ole neile täispunkt ja ma olen neile pool. Mis see siis täpselt on? Suusatamine. Lihtsalt ongi suusatamine? Kurvi võtmine suusatamist. Nagu sulalumega. Murdmaa või mäe. Tead, ma ei ütlegi sulle. Karl ei tee vahet sellel. Vaata, kui ta jalgastab tema... Me oleme jalkaväljakul, see oli minu paha. Selles suhtes... Ma ütleks, et lisaküsimuse vastusena, et me hindame liiga vähe seda, et Kaspar pani täna ennast tuntud jalgpallitreenerina riidesse. See on Eesti oma Teet Lasso või see. Et TV3, kui te tahate Teet Lasso spin-offi teha, siis Kaspar on ilmselgelt showcase imas praegu. Teet kauboinöör. Teet nöör lihtsalt. Me tegime ringi selle ära, kui me jõudsime kohale. Lasen järgmise spordi. Teeme järgmise spordi. Vähendamaks panna. Sorry. See on Tennis. Tennis, jah. Sealt poolt tuli esimesena tennis. Vale vastus. Mina ei öelnudki seda. Ei, Meil on siis võimalik nagu kuulata veel seda. Tiimi kapten isegi ei kinnitanud, et see on meie vastus. See oli Sandri hääl Kaja. kuulame. Mis löök te siis? Pesapall või golf või mingi siuke See on nii nagu padel või? See on nii pehme, saad seda ei ole. Ja Kasparil meeldib padel küll viimasel väga. Pesapallis ja golfis peaks nagu kolks nagu olema. Sellepärast see tennis oli nii... Äkki see on see soft? Sulgpall. Sulgpall. Ongi. Kuulame ühe korra veel. Kuulame seda sulgpalli korra veel siis. Ei kuule. Saad aru, mis nad tegid või? Sul on kõrvad ikka. Spordid ühe ala alla kirja. Ja nüüd sulgpall ja tennis on kaks täiesti erinevat asja. Me Ma ei taha öelda Mikale, et Eeri on siuke võib-olla mitte kõige parem influence, aga ära mine liiga palju kaasa. Vaata, Hoia objektiivselt. Kaspar, tegemist on sporditeemaise saatega. Me ei peaks negatiivselt meelestada tulema, et keegi on võitja mentaliteediga. Tahtijate võistkonnas. Ja palju seletad siis, et ebasportlik on midagi. Tal on pea mängus. Ta saab lõpuks punkti, aga veel ei ole olnud. Aga proovime nüüd selle küsimusega, Eeri kuula. Võib-olla see on see küsimus, mida sina tead. See on üks hea mõte kuula küsimust. Sama heli või? Heli, millega on tegu? Lasen natuke teise versiooni. Mis spordiga on tegu? Kas ma võin pakkuda või? No, tulista. Koroona. Ei ole, aga hea. Mulle meeldib, kui sa mõtled, jaa. Või siis see türa Karl on see India versiooni sellest. Jah, meie tiimi vastus on keda kotib. Nii, aga prooviks mingi vastustada. Miikal, mis päev tuleb? Koroona oli lähedal, Karlile meeldis, ta kohe tudises, kui ta selle vastust kuulas. Ei, täiesti vale selles. Täiesti vale ja seal ei ole midagi sellega seotud. Ta lihtsalt meeldis, kuidas Sander ütles sõna koroona. Ta lihtsalt, jaa, nagu loovmõtlemine, aga vale. Kas ma saan 2 korda veel seda heliklippi? Kuulame 2 korda veel. Proovime ühte siit teistsugust natukene. Oot, see kõik koos on nagu üks liigutus. Ei, see on üks jah, praegu. Mis see krõbistamine oli alguses? See oli vale, see oli mu näpp. Läks valesse kohta. Siis, kui sa kodus Snickersi paki lahti tegid. See oli mu suur pöial minemas valesse kohta.
ma lasen natuke teistsugust versiooni. See on seesama asi või? Kas see on äkki see, kui See on erinevad osad sellest. mingi asi asi lastakse välja sealt, kus on püssiga tulistad seda nagu sportlaskmine? see, mis sa ennem tegid, aga nüüd ei tule sõna meelde. Aga sa mõtled, et laskesuusatamine nagu... Ei, kus see asi on, kust lastakse see kuul välja ja siis sa tulistad seda. Ragulka. Ei. Mina tean, mida sa mõtled, aga ma ei aita sind. Jaa, proovi seda vibu veel kasutada. Mis kord saab seda kasutada? Võluvipu 2 korda või? Kui sa vaid saaks. See oleks vastusele päris läheb. Mingi asi käis nagu vastu puidu. See on vibu laskmine. Õige vastus on vibu laskmine. Ja tuli ära! Win TV, daamid ja härrad, Win TV. Ja ei, kui sulle ette öeldakse, siis saab päris. No me üritame neid ka mängus. Peaaegu hakkama, kui Kardi sul on 3 korda mäng. Punkt. Ma vaatasin tugevad 4 sekundit sügavalt silma ka veel peal. Seda sa teed kogu aeg. Kogu tuur. Karl, tee heli või kahju. Ma arvasin, et see tähendab midagi täiesti muud, see 4 sekundit. Mulle meeldib see dünaamika, mis on tulemas. Sandri soov tugevalt mitte kaotada ja Eeri soov tugevalt võita. Siin hakkab mingi väike punkti vahe väheneb, nii et nüüd on mäng käib. Kas meil on mõni heliküsimus veel? Jah, ma saan teile ühe panna ühest situatsioonist, mis tekkis ühes kohas. Tallinna liikluses lihtsalt. Võib-olla see ütleb kohe vihje ära. Spordi ajal. Jah. Ja, see ei ole tavaline sport. Just. Aga see on dramaatiline hetk. Mis sporti? tajupuudega ju. Mis sporti need inimesed vaatavad? Aga see ütles, pole tavaline sport. Mis asi on Karli jaoks mitte tavaline sport? Spordid. Need olid pealtvaatajad või? Ma võidan, et see on ka tavainimese jaoks mitte tavaline sport. Mudamaad. Tõenäoliselt olete kunagi mingit kaadrit näinud. Selle jaoks on vaja Inglismaal ühte kindlat mäge. Juustujooks, jah. Ja teine punkt ka sinna poole kohe. Seda tehakse Inglismaa. Jah. Aga ma mõtlesin Inglismaa, see on see kuradi tee-bowling, mida nad mängivad. Jah, kriket. Aga see rohkem mulle helisib praegu ära teile. Küsimustega kõik. Ja me vahetame ära, kuulame vastus ära. Ja mulle koomikud ja küsimused toob teieni OpTibet. Nii, aga nüüd... Kuna spordiga edasi minnes. No teeme veel spordiga. Ma teen ühe spordi, kuna spordist ei saa ilma olümpiamängudel tegelikult ka rääkida. Peab neid mainima. Aga et te teaksite, olümpiamängudel on olnud ka siis mitte füüsilise spordiga kategooriaid. On olnud olümpiamängudel võitjaid ka teistsugustes kategooriates, mis ei ole midagi seotud füüsilise spordiga. Kas te oskate nimetada neid kategooriaid? Male. Kui ma ütleksin siis füüsiline sport, ma mõtlen, see on puhtalt abstraktne. No Aaria rassi võit mustade üle, kui Hitleri keeldus nendele 34 või mis oli medaleid ka. Nagu sa ei teaks, aga... Kelle jaoks võit, kelle jaoks kaotus. Et see on tema poolt vaadatuna selles mõttes. Aga ma mõtlen siis, mis asjad ei ole traditsiooniliselt spordina mõeldud. Et male on üks nendest, kus see ikkagi on võistlused asjad. Aga muidu, kui sa mõtled, need on asjad, mis olümpiamängudega midagi tegelikult seotud ei ole. Mingi aasta mingi luulevõistlus. Palju neid on? Oskad sa öelda umbes palju neid on? Ma ütlen, et iga ühe eest saab punkti. Ja ma sain ühe juba. Sa ühe said tõesti. 1, 2, 3, 4, 5 kategooriat on mul siin. Ja üks on ära nimetatud või? Kui sa ütleksid, mis on luule selline suurem, mille alla luule käib? Kirjandus. Etlemine. No paneme mõlemale pool punkti. Mõlemale pool punkti ja nii on. Ma tahaks võluvibu sinna Reedi raamatusse lasta. Aga jah, kirjandus on üks nendest. Jaa, aga nüüd te saate aru, mida me otsime. No siis ka kunstivõistlus kindlasti. Täpselt nii. Ilmselt ka siis ju lauluvõistlus on olnud. Muuseas, seda ei ole, anname edasi. Mis siit poolt tuleb? Kunst ja kirjandus on ära tulnud. Skulptuur. Tegelikult, kui sa ütled laul, mõnes mõttes sul on õigus. Muidugi on. Ja, kindlasti. Aga sest muusika nagu, aga see on kompositsioon. No seda ma mõtlesingi ju selle esimese asjana. Laulmine on ju suukompositsioon, kõik teavad seda. Aga anname nüüd ka teisele poolele. Teisele poolele. Nii, meil on 2 tükki on veel lauas, siis muusika võeti ära. Kõige lihtsamad on ära võetud. Kunst, kirjandus ja muusika on ära võetud. Vihje, kas teised 2 kuuluvad ka kunsti alla?
Need on 3 tegelikult kõik erinevad kunstivormi ju. Jah, aga nad olidki kunst, nad ongi kunst. Me vastame. Kunstidega ta mõtles maalimist, mida ma sain aru. Selgelt. Aga need on võib-olla sellest, kui me läheksime sellest maalimisest, kunstist ja füüsiline kunst on see. Ma võin vihje anda. Need on asjad, mida võib-olla EKAs saab ka õppida. Arhitektuur. On õige vastus 1. Ja üks on veel lauas. Patriarhaadile väänamine. Ei, üks on veel lauas, tuleb siit poolt. Ma arvan, seda ei tule ära. Äkki näed ketamiini tegemine või? Üldse EKAs saab teha seda. Vaba aine kõrval. Seda ei olnud, seda olümpiamänguda veel ei ole olnud, aga üks on veel lauas, äkki tuleb. Ma võin öelda, et see on selline, kus kui 1948. aastal Londonis toimusid mängud, siis Suurbritanniast Rosamund Fletcher sai pronksmedali selles. Võin teile öelda, et hõbedat ja kulda ei antud välja too aasta. Okay. Aga võiks öelda, et see pronks on väga loogiline asi, mida sellele valdkonnale anda. Siis on valamine või? Skulptuuri siis või? Skulptuur on viimane. Ma enne ütlesin skulptuur. Ja Roger ütles ka. Skulptuuri, see läks kõikide karjumuste vahele kaotsi ilmselt. Nii et te saate oma punkti kätte. Kui nad enne ütlesid. Ei olnud, mis asja? Check the tape, nagu Roger ütles mingi tund aega tagasi skulptuur. Vaata, saade ei olnud alganud isegi. Siis nad sinu aru, mis ma mõtlen. See, et Roger rääkis, mis ta aias täna tehti, ei ole. Ülisitt. Te peate selgelt väljendama oma vastuseid. Mina väga selgelt ütlesin skulptuur enne. Me anname siia poole. On valus, sport on valus. Siis kui lähe väga valus. Las me võtame 2. Väga valus. Mis see seis nüüd on siis? Keeruline on öelda. Keeruline. Ma võin öelda, et te juhite veel. Aga printer on teie poole kaldu vaikselt. Aga küsimusi on veel. Teil on võimalus. Kas me samal ajal juhtida ka? Mis te sinna paberi peale kirja panete? Praegu joonistab. Me trips tuleb trulli. Aga läbi järgmise küsimuse juurde. Ja kõik on veel... Jaa, teeme veel ühe sellise, kus on võimalus hästi palju punkte. Küll mulle ei meeldi need. Teeme ühe ja siis pärast teeme teised. Siis on kõik muud. Teeme ühe paljude punktidega ja siis lähme tagasi 1 punkti. Hästi huvitav. Aga nüüd tulevad vastused korda mööda. Ei saa enam järjest tulistada. Ja nüüd on reeglid. Ma võin öelda, et need reeglid olid teie kasuks. Välkpoolge. Nii. On olemas olümpiamängu tasemel on Šotimaal on olemas selline nagu Highland Games. Igav. Ja see on siis võistlus, mis toimub traditsioonilistest aladest, mis siis on Šotimaal traditsioonilised, aga igal pool mujal ei näe. Ja minu küsimus ongi, mis on need alad? Te ei pea ütlema need alade nimesid, te võite isegi kirjeldada mulle seda ala, sest nimi on võib-olla natukene eesti keeles raske kohe pähe, ta ei tule kohe pähe, vaid peate tõlgendama. Nii et jah, millised on need alad? Palgiviskamine. Ma tahtsin ise esimesele. Miks me ei võin esimesed olla? Kust nüüd see oota korda mööda pidi olema? Nüüd tuleb teie kord. Palgivise on üks õige vastus. Nüüd lähme siia poole. Palgivise. Freedom. Oh my god. Ma võin öelda, ma seletan palgiviske kohta. Palgivise on umbes 70-kilone vise. See palk, eks ole, mis sa pead viskama. Nad ei mõõda ainult kaugust, vaid see peab ka sirge olema. Kas äkki neil on see veider teiba asi ka, kus sa paned teiba pingesse ja siis ronid üles, kui kaugele mingi vette. Mingi üle jõe või mingi väikse veekogu. See on vist Hollandis on küll, aga kas see on ka see on Hollandi, see on see jah. Aga lähme nüüd tagasi sinise tiimi poole. See jalgadesse löömine. Ei ole. Nii, tuleme tagasi punase tiimi juurde. Hea pakkumine. See on sääre peksmine on üks sport. Mingi, oota, Highland Game, lamba pügamine. See on hea pakkumine. Muuseas, selles on võistlused, aga see ei ole üks nendest traditsioonilistest aladest, mis peab olema igal sellele, et see nagu... Aga siht on hea, sinine tiim. Kas sa kunagi nii varem särganud? Pikka aega. Sa ei ole kordagi rääkinud. Selles suhtes Eeri, coaches don't play, vaata. On põhjus, miks ma mängu panin. Siis natukene nüüd mõtlen, mis šotlased võiksid mängida. Loogiliselt Mel Gibson, Freedom, palgivise, kilt. Palgivise? Õige vastus jälle poolt. Midagi kildiga seotud. See on mingi vastutuul. Midagi. On mingis haagi.
jääte vastu. ei oota. point on hea. Ma lihtsalt muuseas vaatasin teie poole, et te ikka alles võtate. Aga Ühesõnaga. see võib olla küll. proovime seda. vist ei ole. Siin on juba head nägemine. Palk oli, siis on kiviga Neil on midagi. seal mäed, neil on seal jõed, neil on seal ojad, neil on seal Suure kivialaga löömine. roomlaste välja saatmine. jalgpalli. Roomlaste väljaajamine. ei, vale vastus kahjuks. Enne kui te vastate, ma annan teile vihje ka. Okei. Enamus on raskustega seotud. Et need on kõik raskuspõhised. Taine jaanuar. Nad teevad midagi suure klotsi või Nii, suure klotsi või kiviga. Mis on teie? Ma kirve viskamist ei paku. aga kas see on võib-olla mingisugune asi tekus? Kirves on- üle selja vaata üle mingi selle piigrida või mis on See on hea point ja see mingi kiviga, mingi kõrguse vise, mis on see mingi üle, ilmselt ta käib üle peaga. mingi lati see on täpselt õige, see on kivi vise siis raskusega, see on 25-kilone kivi, mis tuleb visata kõrgusesse nagu üle selle lati täpselt. Ühe käega tohid visata ainult ka. Ja võitja on see, kes siis see on nagu kõrgushüppeski, eks ole. Nii et punkt teile. Aga jah, te olite kirveviskega tegelikult mõnes mõttes lähedal, arendage seda edasi. See ei ole päris... Siis mingi Kirve püüdmine. Puu raiumine või lõhkumine aja peale või mingi see... Vaat see, mida seal History Channeli peal on. Pakkus seda, mina tegin sellest kirve viskamine, kui te nüüd sellest tagasi teete puu lõhkumine, see õige on. aga see on hästi. Siis veel on vaja uut stuudio. ja siis me saame teha seda, vaata, et me ütlesime enne tegelikult. Ja, ma apelleerin. See vana... Huvistav praktika. See oli küsimus, kas nad ütlesid raiumine ja see oli vale? ära sa üldse nüüd stressi. Sina meie pärast muretse. Ei, see on raskustega seotud, raiumine ei ole raske. ei no aga see, et kirvega midagi puu, vaat no Eestis on ka need võistlused, vaata, Mindele kus vihkine need öelda, kirves ei ole metsamehed, sul on mingi mitu kändu ja siis sa pead neid... Saagimine. Ei, shortlastel ei ole saagi. See ei ole kirves. See ei ole kirvega. Aga see on üks teine tööriist. See on üks teine tööriist, see on siis aja peale hööveldamine. Aga see ei ole aja peale Vana hööveldamine. ja šoti hööveldusmeistrid tuleb. Ja see No tegelikult, kas see on nagu, kas lamba ajamine on lamba hööveldamine põhimõtteliselt? Lambal võtab pügamine, jah, et tähendab sõna. See on sama kui hööveldamine ju puuga. Ja kas enne, ta pakkus enne lamba pügamist, sa ütlesid, et see ei ole. Ei, lihtsalt, ma olin selle lihtsalt Karl lihtsalt läks filosoofilisse kohta. Eksitab meid lihtsalt. see on mingi kõige suurema puu üles tõstmine maast juurtega või midagi. Köievedu. Täpselt. ütleda köievedu, jah. Ei, sa teed juba sihukest nägu ju, et see on vale vastus. Ilmselgelt see ei ole köievedu. On see köievedu või? Ei, see ei ole Ja see ei ole kirvega seotud. Aga mis tuleb nii? Peate nüüd ühe vastuse lukku panema. Me peame edasi ka minema. Mida saab puudega teha? Millega saab puudega teha? Paku midagi, Erik. ukse lähedal parkida. Siinpool juba puudega tehakse. Siinpool puudega. Köievedu on üks õige vastus. Küll ma tahtsin ise seda punkti. See on 15 versus 15. Palju meil on veel neid õigeid vastuseid lauad? Ma annan neile ühe vastuse variandi veel. Mul on ka Annaks vihje ja üks viimane vastus. Ma ütlen, et see ei olnud kirves ja ma mainisin ka kivi. Ei ole Siis see kirves. on kuradi kirkaga kivi pooleks. Need on eraldi asjad on need. Eraldi. kas nemad ei olnud need, kes neid nõidasid kunagi kividega surnuks? Viskasid? Kindlasti oli. Sa võiksid arendada edasi seda mõtet. Et tänapäeval sa viskad kiviga midagi katki või maha või ümber või? Äkki nad viskavad kaugust ka kiviga. Kui kõrgus vise, äkki on ja kaugust. see on nagu võib-olla mingi asi. See on. Ja täitsa vabalt ja. Ja siis... Paku midagi. Kivist nii mõndagi teavad. No see. mis me teeme selle kiviga siis? Mis see pakkumine oli? Meil on, et me viskame kiviga... Kaugust ka. Kaugust ka. Täpselt. See on õige vastus. Kivi vise kauguse, kivi vise on... Neil on laual mingi abiline. See on... Neil on laual mingi abiline. See on kivi vise. Kivi on leitud kohalikust jõest peab olema, umbes 8-kilone kivi. Alad, mis oleks veel olnud, oli haamrivise. Suur sükene haamer on. Tegelikult eesti keeles oleks rohkem kuvalda vise. Ja siis mäest üles jooksmine on ka väga tähtis. Mäletan ükskord, kui ma käisin seal Highland Gamesidel ja ma võtsin kivi kaasa. See piinlik. Disklahvi mulle tegin. Awkward. Järgmine küsimus, palun. Eeri, sul on järgmist küsimust, anname talle järgmist. Meil vist paari küsimuse jaoks veel aeg on. Meil on vaja paar küsimust veel, nii et teeme paar küsimust veel. Koomikud ja küsimused toob teieni OpTibet.
Lähme siis natuke kaugemale ühte teise riiki. Selleks riigiks on Afganistan. Ja Afganistanis on... Me oleme seal viisavalt käinud. Aeg on lasta neil ise välja mõelda. Nad ongi mõelnud. Nad on mõelnud ühe spordiala, mis on isegi vahepeal korra neil ära keelustatud. Aga nüüd, kui Taliban tagasi tuli, jälle seekord lubati. Selle spordi nimi on Pushkashi. Ja see on 5 versus 5 hobuse seljas. Nad proovivad ühte objekti väravasse saada. Mis on see objekt? Ameerika sõduri pea. See ei olnud vastus, ma siis mõtlen. Hobustega ja nad 10 mängijat on 2 pooles. Kõigepealt on 5 mängijat ühelt poolt ja siis teist. Ja nad ajavad seda kuhu kohta? Nagu värav nii-öelda. Okay. Aga kas mõlemal meeskonnal oma värav või on see üks värav? Kuhu nad seda ajavad? Neil seda mängitakse mõlema pidi, on ka üks värav. Tass aetakse väravasse hobuste seljas. Ma arvan, et see on mingisugune organ või mingi rõve asi, see on see pannud mingi seapea, et ta ei ole inimese, aga ta mingi pea ilmselt on mingi lamba pea. Ja sa pead ajama teda sinna, jah, sisse. Sa pead viima, no see hobuste seljas oled, jah. Sa hobuse seljas ja viid. Sa saad seda tegelikult ka, sul on ka piitsad. Ja äkki mingi elus, mingi põrsas jookseb. Ja, mingit või mingi ori jookseb. Küll, oota, kuna see ära keelustati? See on legaalne ikka veel. See keelustati ainult siis, kui Taliban esimest korda võimule tuli, siis ta keelustasid selle ära. Aga siis, kui tagasi tuli, siis nüüd neile meeldib jälle. Aga neile esimest korda ei meeldinud see. Nii et see nagu Talibani jaoks oli see, et kuulge, see ei sobi. Ja piitsad on tegelikult kasutuseks rohkem selleks, et kui sinu käes see objekt on, et siis sa hoiad vastase teisi eemale selleks. Piitsad hoiad eemal. Teise maailmasõjal hästi populaarne, peale teist maailmasõjal oli hästi populaarne see, et võeti siis Vene sõdurit kiivri pandi pähe, et kaitsta oma pealt ka piitsade eest. Ahaa. Kuuled, kui palju? See on jah pigem see, et jah... Ütle mingi klišee objekt, mis seal on mingi võlulamp ja oleme... No vaata, te ei ole veel oma laual seda mingit võlurelva välja võtnud, et teil on ka ju seal koti sees mingit asja. Aga meil on väike võluõng ja me õngitseme veel mingeid vihjeid või? Sul on see müts peas. Seda, tee mulle see kasut ja... No nii, võluõng on mängu tootud ja tuleb üks vihje veel. Ma võin öelda, et see tõesti on orgaaniline objekt. Nii, mis nüüd pähe tuleb? Orgaaniline objekt, kuhugi väravasse seda vaja ajada, vahepeal 2 väravat, vahepeal 1 väravat. Ja see pannakse tihti peale pannakse liiva täis. Liiva täis orgaaniline objekt. Ma tõesti just arbuu. Seda ei tohi endale vöö külge siduda, aga paljud mängijad teevad seda, et nad panevad selle nagu jala alla ja hoiavad nagu hobuse ja jala vahele õigemini siis ja hoiavad seal seda, sest muidu on see, et sa pead piitsa suus hoidma ja sa ei saa nagu suuga nii hästi lüüa. See nime, kui palju sa sellest tead ja ma tunnen, et need vihjed pigem nagu eksid. See võib olla mingi organ, see võib olla mingi vili, see võib olla ükskõik mis asi. Mis asi jaksab üldse hoida liiva sees, enda sees? Me pakume kaamli lootekott. Kaamli lootekott. See on pool punkti. See on täpselt sinna kanti, see on mingisuguse looma. Mingi loom, mingi veider organ. No võt, lähme sinni poole. Karl, mul pole raha, et homme Viljandisse saada. Me tegeleme täiesti valede küsimustega. Mul on hästi palju tähtsamaid asju. Me läheme koos Viljandisse. Kui ma teaks õiget vastust, ma ei saa vastata, siis Sanderi luba mul täna Venesse tulla. See on juba kõik punktid, mis ma olen ära võtnud, ma olen tundnud neid. Teil on vist suht palju meieni jõuda veel. Ma arvan. Meil mida on meil? Punkte on meil päris palju vahel. Nad vahepeal tegid paar päris pikka sammu. Ja, et saada nagu üldse sinna tabeli peale, vaata. Roger, me tegime siin samme vahepeal. Ära süüdse stressi igatahes. Ta ütles, et kaamli lootekott on lähedal, aga see võib Karli puhul kõike tähendada, et see võib... Pakk kaameli sigarette. Oota... See on kellegi teise mingisugune põrn siis mingisugune... Mis loomad on Afganistanis? Lambad ja kitsed on Afganistanis. Lambad ja kitsed on ju. Lamba või kitse põrn. Võtta suuremalt. Mis oleks mingi... Terve lammas või terve kits? Liive täis. Jah, korjus. Siis tavaliselt, kui ideaalne on vasikas, poolik vasikakorjus, mis siis pannakse liiva täis. See on sinu enda maitse või... Karli eelistus noor. Professionaalid on, aga kui on raske aeg, siis kits sobib ka, et kitsekorjus on ka. Nii et ma ei tea, teeme siis poole punkti. Teeme pool, jah. Teeme mõlemale tiimile pool punkti. Nii et see küsimus nüüd midagi ei muutnud.
aga ma arvan, et nüüd ongi aeg viimase küsimuse jaoks ja vaatame, kas see viimane küsimus siis midagi muud. Mis on kõikide punktide peal? Siin võib asjad võivad päris pingelik. Oluline punkt, nii et kuulame. Oluline punkt on tulemas. Viimane küsimus. Kõik on mängus. Kaotaja saab printeri. Siin on tehniliselt 2 vastust, mida ma aktsepteerin sellele küsimusele, ütlen kohe. Siin on tehniline vastus ja siin on selline... Vana aja, kus mõlemad tiimid saavad jälle punkti. Tihtipeale on spordis, kui on võidusõidud, jooksud, muud asjad, fotofinišist olete kuulnud, ma eeldan. Isegi näinud. Isegi Aga kes on kõige pildistatum inimene maailmas, ajaloos? Kellest ta siis kõige spordiga seotud ühes? Võin öelda, et spordiga ei ole seotud. Aga see oli lihtsalt minu segway. Proovisid segway'd. Jaa, see oli segway, see oli lihtsalt üleminek. Aga kõige pildistatum inimene maailmas? Kuninganna Elisabeth. Esimene või teine? Teine, see kes ära suri nüüd. Mitte see 16. Mõtlen, keda Või mõlemad kokku. Tema või Michael Jackson? See mingi, vaat, Karli stiilis trikiga jälle. Siin on trikiga vastus olemas küll. See Inglise, see kuradi torumütsiga valvurimees. Ma saan aru, mis sa mõtled, Beefeater. Tegelikult ta ei ole Beefeater. Jaa, aga see need vennad, või see on nagu konkreetne üks nagu... See on konkreetne indiviid. Kas see on indiviid või üks katuse vihmavarju termin nii-öelda? Üks indiviid. Keda pildistatakse hästi. Aga vaata, iPhone teeb iga 3 sekundi tagant pildi, vaata. Sa võid seda mõtet, siin on see on mu tehniline vastus, läheb sinna, kui sa mõtled, mis on pildistamine, on ju. Üks kaader. Jaa. Sest meid tehniliselt saaks ka, sa võid panna kaadri kinni ja on ka praegu pildistamine. Kes on keegi, keda filmid palju on. Ehk siis on mingisugune uudiste teadustaja, kes on 65 aastat oma uudiste teadustaja tööd teinud. Kõige pikema staažiga mingisuguse telesaate tegija. Täna jäävad küsimused nagu vihale. Seda pildistamiseks. Siin on 2 vastust. Te võite mõelda, kes on niisugune pop. Kes oleks niisugune kuulus indiviid, kellest võiks olla kõige rohkem pilte? Elisabeth 2 on juba väga pakutud. Me teame kõik seda nime või? Ilmselt küll, jah. Suure tõenäosusega. Suure tõenäosusega. Sest peab olema keegi, kes on ikkagi sellest ajast saadik kui fotograaf. Kes see on? Ja ta on terve aeg elus olnud sellest ajast või? No, te ei ole veel ametlikku pakkumist teinud, kas tuleb mingi, mis on teie siis esimene, kas keegi paneb nüüd mingi pakkumise lauale? Roger. See on teie pakkumine. Nemad on siin iga päev. Me võiksime jõud ühendada. Mängime nende, nad ei hooli meist tegelikult. Tulevad homme siia tagasi. Täiesti pohhui, kes meist. Ahah. Jalutame lihtsalt ära. 11 läheb täna koju ju printeriga, mis ei tööta. Ja see ei ole tiimikapten. Aga ma ütlen, et te olete olnud väga lähedal tiirelnud selle vastuse ümber, aga te ei ole vastust lukku pannud, et kas tuleb mingi vastus siit ära ka või ei tule? Tiirelnud vastuse ümber. Mina ütleksin ikkagi Elisabeth teine. No siis ütleme... Elisabeth teine või mis... Õige vastus... Kõige pildistatamaks inimeseks maailmas peetakse kuninganna Elisabeth teist. Sest ta oli nii kaua võimul, igasugustel üritustel kogu aeg temast pilte tehti, muud fotosessioonid ja asjad. Kas te tahate minna ka proovida saada seda tehnilist lihtsalt õigele suunale enam-vähem? Te ei pea mulle inimest ütlema. Paavst on õige vastus, sest ta on sama inimene kogu aeg edasi, kui inimene selle sees vahetub, siis ta on kogu aeg sama see, ehk siis ta on juba mingi 1000 aastat sama vendanud. See ei ole jah, aga siis ei ole fotograafia. Vahet ei ole Elisabeti algusest ajast praeguseni, saad sa aru? Sellest ajast, kui hakati pilti tegema. Elisabet on surnud juba ka praegu, paavstist tehakse ikka veel. Spordisaade läheb kohe kakluseks, aga võib-olla siis ütleme see tehnilise vastuse lihtsalt ise ära. Ma ütlen, et tehniline on tegemist siis aegluubi kaameratega, slow motion kaameratega on see seotud. Ja see on tegelikult selline inimene nagu Dan from Slow-Mo YouTube'i kanalist. Kuna kui sa mõtled aegluubi kaamera peale, see teeb selline 1 miljon kaadrit sekundis. Ehk siis 1 miljon pilti sekundis, need on mitmed sekundid peal, ta on kogu aeg seal peal. See on ametlik rekord. Nii et jaa. Oota, ta slow-mo'ga filmis. Ta on ise seal peal olnud ja siis tänu sellele on temast hästi palju kaadrit. Ta on hästi palju siuksed, kus on aegluubis, vaata, saab millegagi näkku või midagi sellist. Elisabeth nagu see. Ei, see on see... Selle on see karjääri vähem tuntud. Nii, aga küsimused on täna siis tehtud. Karl, loed meil vahepeal punktid kokku. Cristiano Ronaldo. Loed kokku. Mina võtan siit nii kaua siis kaotaja
kohustuse välja. Tuletan siis meelde, et OpTibet on välja pannud auhinna. Me valisime, et auhinnad lähevad kaotajatele ja auhinnad võiksid olla midagi tobedat. Ja selline need on HP printer, skänner, koopiamasin. Lõbumasin. Ma näen, et silm on juba peale pandud. Aga Karl, võib-olla siis alustame sellest, et sina ütled kõigepealt, kes tänase saate võitis? Sport. Tänase saate seisuga 8 versus 7,5 Mait päris tõesti oli lähedal. võitis punane tiim. Polnud küsimuski. aga me ei ole kasutanud veel oma viimast salarelva. Sama fotoaparaat, millega me pildistame nende punkte. Ja nüüd need on meie käes. Nii et tegelikult võitjad oleme meie. Siis on punktid on viik ju. teie käes, mis on veel teie käes. Printer on teie käes, nii et te saate need pildid välja printida. Nii et teeme ka suure aplausi meie kaotajatele. Miikal Meemaa, Aleksander Lausmaa. Aga see on olnud meie saade. Ühe korra veel suur aitäh, et vaatasite, kuulasite, kaasa elasite. Teeme suure aitäh ka meie võistkondadele. Kõigepealt punane tiim. Siin ongi võistkonna kapten Sander Õigus, külaline Roger Andre. Siis teisel pool sinine tiim Miikal Meemaa ja Aleksander Lausmaa. Minu kõrval, nagu ikka, igas saates küsimuste meister Karl-Lari Varma. Minu nimi Kaspar Ikerpild, mõnusat õhtut, mõnusat päeva, mida iganes. Tšau.